Хула кунӗ умӗн кикбоксинг спорт тӗсне юратакансене парне кӗтет. Тӗнче чемпионӗн сумлӑ ятне илессишӗн Раҫҫей чысне пирӗн ентеш Полина Петухова тата Беларуҫ Республикин спортсменӗ Карина Чаплинская тупӑшӗҫ. Ӑмӑрту ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Шупашкарта Хӗрлӗ тӳремре иртет. 23 ҫулти пике Полина Петухова тӗнче класлӑ Раҫҫей спорт мастерӗ, тӗнче чемпионачӗн бронза медаль хуҫи. Унӑн пухмачӗнче Европа кубокӗ те пур. Унсӑр пуҫне вӑл тӗнче шайӗнче иртнӗ Гран-при ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ. Тӑватӑ хутчен Раҫҫей чемпионӗ пулнӑ. Карина Чаплинская кикбоксинг, муай-тай сӗ енӗпе иртнӗ сумлӑ тупӑшусенче чылай хутчен ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Йӗрке тӑрӑх ӑмӑрту умӗн пӗр кун маларах вӗсене виҫеҫҫӗ. Полина 53 килограмм та 400 грамм, Карина вара 54 килограмм йывӑрӑш. Унтан тӳрех вӗсем пӗр-пӗрне куҫран пӑхса ӑмӑртрӗҫ. Йӗрки ҫапла, пӗр-пӗрне психологи тӗлӗшӗнчен парӑнтарасси. Ку авалтанах самурайсенчен пыракан йӑла.